Nyob zoo rau kuv ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Zoo, kuv nyob rau sab teb chaws Nyab Laj yav qab teb. Ntawm no kuv yuav los tham txog me ntsis xws li hais tias koj yog ib tug niam tsev koj yuav ua li cas hloov koj lub neej thiab hloov koj txoj kev khwv thiab hloov koj txoj kev xav nyob rau hauv koj lub neej. Nyob xws li ntawm no, hmo no kuv yuav los tham txog nws muaj ob lub ntsiab lus nyob rau hauv koj lub neej. Xws li lub thib ib ntawm no, koj yuav ua li cas hloov tau koj txoj kev khwv? Koj yuav tsum muab koj lub neej qub tso pov tseg, tsis txhob xav txog koj lub neej qub. Koj tsis txhob xav txog hais tias koj yog ib tug neeg ruam tas li xwb. Koj yuav tsum qhib koj lub siab thiab qhib koj lub hlwb mus kawm thiab. Lub thib ob ntawm no nws yog hais tias kev kawm yog ib yam dab tsi? Kev kawm yog koj yuav tsum qhib koj lub siab thiab tso koj lub paj hlwb mus kawm tej kev txawj ntse no, koj thiaj li paub txog tej kev txawj ntse ntawm no thiab. Yog hais tias koj tsis kam hloov thiab koj tsis kam qhib koj lub siab mus kawm txog tej kev txawj ntse ntawm no, ces koj yuav tsis paub thiab. Xws li hais tias koj yog ib tug niam tsev uas tsis tau txawj thiab tsis tau kawm dua, koj yuav tsum qhib koj lub siab los kawm thiab qhib koj lub paj hlwb los kawm. Yam thib ob ntawm no hais tias koj lub hlwb yuav tsum xav txog yam uas koj teeb tseg. Yog hais tias koj lub hlwb thiab koj lub siab tsis xav txog yam uas koj teeb tseg, tab sis koj lub ncauj tsuas yog hais tias ntshaw xwb, ntshaw thiab xav tau xwb, koj yuav ua li cas tau yeej tsis muaj ib zaug yuav tau li. Yam uas koj yuav tau los nyob rau hauv koj lub neej thiab los rau hauv koj txoj kev ntshaw koj txoj kev xav, koj yuav tsum qhib koj lub siab kom tag, muab koj txoj kev qub uas niaj hnub hais tias koj ruam koj tsis ntse ntawd tso pov tseg. Peb cov niam tsev coob coob leej ntau tug mas pheej nyiam hais lo lus no, tab sis nyob xws li ntawm kuv ces kuv tsis nyiam hais lo lus no. Kuv yeej ntseeg tias txhua txhua yam yog hais tias yus tsis qhib siab xwb. Yog hais tias koj qhib siab kawm lawm, koj yeej yuav tau txais ib hnub xwb xwb yav tom ntej. Kuv ntseeg hais tias thaum nej hnov kuv cov lus ntawm no, nej yuav qhib tau nej lub siab, thiab nej yuav txawj tso nej lub siab qub pov tseg. Nej yuav muaj lub neej, thiab nej yuav muaj kev paub yav tom ntej. Nyob zoo rau kuv ib tsoom viv ncaus.